Craic agus frolic i seomra na halla, a skipped out, flipped out, live wire liability, short of a shilling fruitcake, sin a deir siad fútsa, a Shióg a chara, sin a deir siad fútsa. Sílim go bhfuil sé spéisiúil go leor gur thosaigh Garage amach i nGaeilge amháin agus ansin de réir a chéile tháinig níos mó Béarla isteach sa tsaothar. Agus is dóiche go bhfuil sé ag iarraidh an rud atá achan duine ag iarraidh atá ag scríobh, tá sé ag iarraidh fáil amach cé acu atá ag éirí leis nó cé acu atá sé maith agus cé acu atá sé fiúntach nó agus tá sin iomlán intuigthe. Mar ginte daofa Gearóid Mac Lochlainn, file measartha óg as Béal Feirste anseo, bhí sé ina mhac léinn anseo ar feadh bliana, chaith sé bliain ag dul don teastas iarchéime in san oideachas. An eagla a bheadh ormsa go rachadh sé an bealach ar fad agus go dtabharfadh sé cúl don Ghaeilge agus ní bheinn ina dhiaidh air nó tá sé iontach doiligh do dhuine a bhfuil buaidh aige a bheith saothrú do mhionlach go díreach. Níl an Béarla cosúil leis an Ghaeilge anseo. Is dóigh go bhfuil stíl an-spéisiúil ag Gearóid Mac Lochlainn sa méid is abair go meascann sé Gaeilge agus Béarla le chéile. Is dóigh go mb'fhéidir go bhfuil baol ann áfach má dhéanann tú é sin bíonn an pobal trí chéile idir dhá intinn, an file Gaeilge nó an file Béarla tú, agus dá réir sin is dóigh gurb é ní a tharlaíonn go ndéarfadh pobal na Gaeilge bhuel is file é seo ná fuil fhios aige cá bhfuil sé ag dul, agus go ndéarfadh pobal an Bhéarla bhuel is file Gaeilge dá bhrí sin níor cheart dúinn aon aird a thabhairt air. Agus sin an baol is mó a leanann, is dóigh liom, obair den tsórt seo. Beidh daoine i gcónaí ag gearán go bhfuil barraíocht Béarla nó cibé rud ann ach tá cineál, bhíodh i gcónaí cineál piúratánachas ag baint leis an Ghaeilge nár thaitin liom. Bhí sé i gcónaí mar cineál aidhm agam an dá rud seo a thabhairt le chéile, an spás a thabhairt don dá theanga agus don dá chultúr, go dtiocfadh leo tá a fhios agat teacht le chéile agus bheith ag súgradh lena chéile, in áit a bheith ag coimhlint lena chéile i gcónaí. Tá mise ábalta iad siúd a bhogadh nó croí s'acu a bhogadh leis an ceol a dhéanaimse i nGaeilge nó i mBéarla, tá mise sásta leis sin ach ní éistim móránsa leis na léirmheastóirí ar chor ar bith. Is líonfainn duit málaí de cathanna ceoil is murar leor é sin bíodh sé go breá binn a linn is iomlán gálaí ag éirí. An rud a mhothaím ná ó thaobh na staire de agus nuair a amharcann tú ar an cineál stair an choilíneachas sa tír seo bhíodh i gcónaí cineál teannas nó coimhlint fiú idir Gaeilge agus Béarla agus mórchultúr an Bhéarla agus cultúr na Gaeilge agus tá cineál spás ansin, is maith liom dul isteach insa spás sin idir an dá chultúr agus idir an dá theanga. An fhadhb atá leis an choincheap sin dar ndóigh ná go bhfuil úsáid leitheadach á baint as an choincheap agus b'fhéidir nach bhfuil aon chiall lena leithéid de rud agus an t-idirspás a thuilleadh. Agus tá sé seo fíor go háirithe i gcás na teoiriceoirí nach ndéanann nó a dhéanann neamhiontas de cheist nó de chúrsaí teangan. Ach ní dóigh liom go bhfuil a leithéid fíor i gcás Gearóid Mhic Lochlainn. Tuigeann sé go bhfuil sé san idirspás seo agus go ndéanann sé ceiliúradh, is dóiche, ar an toise chruthaitheach a bhaineanns leis an dátheangachas ach ar an lámh eile nach bhfuil sé neamhchriticiúil, go dtuigeann sé an baol atá lena leithéid agus go léiríonn sé an brú síceach don duine atá idir dhá chultúr nó a bhfuil féiniúlacht dhéchultúrtha acu. Ag brath ar an léitheoir féin cad a fhaigheann siad insa phíosa i mBéarla nó cad a bhaineann siad as an phíosa i nGaeilge. Agus ní thig liom liom féin a dhéanamh ach an rud a dhéanaimse agus sin an dá rud a chleachtadh. Like I've seen him go into a noisy bar, for example, 200 or 300 people who are simply concentrating on when they'll get their next pint, a din of noise, and probably very few of them with more than a handful of words of Irish, and Gearóid could get up and recite a poem completely in Irish and you wouldn't have heard a pin drop because they're captivated by the rhythm, the sound and his own conviction. Is déanfainn duit ceol, is murar leor é sin, bíodh sé go breá binn a linn, is iomlán gálaí ag éirí. Although I'm not an Irish speaker, I believe in a world that's so modern and crammed with everything, there's something very traditional and real about the words that Gearóid is saying to you, even though maybe half of the time you don't understand it. Nuair a chuir Mac Lochlainn sruth teangacha amach, shocraigh sé go gcuirfí aistriúcháin Béarla ar fáil taobh leis na bundánta. Is dóigh liom gur dhein sé botún nuair a cheadaigh sé. na dánta a chur ar fáil agus an Béarla lena n-ais, mar is soifisticiúla go mór an Béarla, ní fearr iad do dhánta, ach d'fhéadfá a rá go bhfuil piobar nó salann níos fearr orthu ná mar atá ar an nGaelainn. Is dóigh liom go saibhríonn an dán Gaeilge an dán Béarla agus is dóigh liom go bhfuil a mhalairt fíor fosta. Agus sin an rud, go dtugann sé dúshlán na dtuiscintí traidisiúnta atá againn ar ar chúrsaí aistriúcháin, ar mhodh an aistrithe agus go dtí go ndéantar agus go dtí go go dtagann forbairt ar léann an aistriúcháin mar réimse staidéir agus taighde, ní dóigh liom go mbeidh na huirlisí critice cuí againn le dul i ngleic leis an rud atá ar siúl aige. Tá níos mó ná cleasaíocht i gceist ach is dóigh liom nach dtuigtear sin b'fhéidir go forleathan. Tá an leagan Gaeilge ag brath ar an aistriúchán agus tá an aistriúchán ag brath ar an leagan Gaeilge. So oibríonn siad, mar a dúirt mé, le chéile. Is cineál de damhsa atá ag dul ar aghaidh, cineál tango nó duet nó comhcheol de chineál éigin atá ag tarlú. Cinnte téann sé sa teannas le cúrsaí aistriúcháin sa mhéid go mbíonn bundán nua againn go minic sa leagan Béarla agus an dá leagan sin, an bunleagan agus an leagan Béarla ag saibhriú a chéile ar bhealaí smaointeacha, dar liom. Daoine nuair atá siad ag léamh na dánta, gheobhaidh siad rud inteacht difriúil ón Bhéarla, gheobhaidh siad rud inteacht difriúil má tá siad ag léamh tá's agat an leagan Gaeilge. Agus sin suas don léitheoir agus níl neart agam ar sin, tá sé ag brath ar an léitheoir féin cad a fhaigheann siad insa phíosa i mBéarla nó cad a bhaineann siad as an phíosa i nGaeilge. And Johnny played staccato, vibrato, legato, rubato shapes of open streets and rakish Paddy blues. And Johnny played on the beat, off the Sa bhliain 2003 chuir McLaughlin a chuid saothair chun cinn in Rakish Paddy Blues. Sa dóigh is gur thosaigh sé ag plé ábhair nua agus ag obair leis an ealaíontóir Brian Vallely agus leis an cheoltóir Jarlath Henderson. Bhí mé ag éisteacht le Johnny Doran, píobaire den Lucht Siúil, agus bhí mé ag éisteacht le cuid mhór sean-amhráin de chuid an Lucht Siúil agus nuair a éisteann tú leis na píobaí sin, tá a lán cineál rithimí agus mothúcháin ag baint leis an ceol traidisiúnta sin. Fuair mé amach go raibh cineál glór agus guth ag na píobaí. Tá sé cosúil, iontach cosúil leis an gclú, ar leis an guth daonna. And Johnny played staccato, vibrato and legato, rubato shapes of open streets and rakish Paddy blues. And Johnny played on the beat, off the beat, of the beat, regulator syncopated rakish Paddy blues. Níl mise ag déanamh ach seanrud a bhí déanta tá's agat na céadta ó shin, ach ar mo dhóigh féin agus do mo ghlúin féin agus don lucht féachana, lucht éisteachta atá agam an lá atá inniu ann. First and foremost, Gearóid is a musician. you know, and there's music in his poetry. There's also his incredible uh, use of language. His voice is representative of the pipes. You know, the way he says the poems is representative of the way the pipes are played, so it's extremely effective and easy to relate to. Is léir ag an phointe seo go bhfuil ráchairt ar fhilíocht Mhic Lochlainn, agus tá spéis ag an lucht leanúna fháil amach cad é a spreagadh é agus é ag scríobh filíochta amach anseo. Féitheog muid, spréite, sáite go domhain, i gclapsholas síoraí, Lóló agus mé, Yin agus Yang, ár nglórthaí fite fuaite i ndlúise canbháis. B'aistriúcháin muid, gealacha briste ag crithshlonrú ar thonnta de bhualadh bos dorcha. Níl mé ar lorg clú ná cáil domh féin, tá mé ag iarraidh, tá's agat, an ceard a chur chun tosaigh, tá mé ag iarraidh an fhilíocht agus an Ghaeilge a chur chun tosaigh. Do chuid tuairimí féin maidir leis an bhféile seo. Mar gheall ar an bhrú a bhaineann le cur i láthair a dhéanamh, Bíonn sé doiligh ag Mac Lochlainn dul i ngleic leis an saol ag amannaí. Maidir leis an performance de, níl rud ar bith ar dhóigh éigin tá sé iontach cineál sláintiúil domhsa mar mothaím beo agus mé ag aithris na filíochta. Mothaím go dtig liom tá's agat an Ghaeilge a bhlaiseadh i mo bhéal, go dtig liom tá's agat na rithimí sin a mhothú ionam féin agus tá mé ag iarraidh sin a roinnt le daoine agus nuair a dhéanann tú sin mothaíonn tú go bhfuil tú cineál go mór in san airdeall, go bhfuil tú cineál beo agus go dtig leat, tá's agat, achan rud a fheiceáil go soiléir in amannaí.